Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. All duniyar añára Ruáingga Muslim ókkol zedún asé, beggúnoré añár torfóttu salam, cóñço ókkoloré dua. Onora zedún asó, beggúnoré zodi añár zodi honókkan zodi maf, giya, hosúri faile more maf gorí diba. Añí ekkán hók alali hotá hoiyúm, añí misá hotá nohoiyúm, añí bura manúic gom gorí kéyal goijjó. Aziya guzori giyé de zobanar mazé 6 bosór kélai diyóm. Iya, aziya bosór dó 7 bosór. Gom gorí kéyal goijjó. Allah raham. Toi e bosóror kéla boiyé de ek kuri sair tim loi kéla diyóm. Diyóm de héçe. Añárar maincé ek lombor mazé zodi gol zodi hoilé kúci, gol zodi di faille kúci, gol zodi di no faille bonnam. Toi iya mamela ki óiye hoilé, aziya Kuantan distriktor mazé uggúa bol maincóttu hátor mazé baijjé. Endilla meçittú uçíyore hátor mazé baijjé diya. Toi tará yó no sine, in añára yó no sini, endilla iba hátot bazile penalti ó diba. Aziya World Cup or penalti re tuáñra sailó hondilla. Ziba niki hala mikká asé, foto. E foto híba loiyóre Kuantanor maincóttu, bol kélar player ókkolottu baijjé de. No, giya, Kanka Tabro buli hoó de ekkán zaga asé, bol kélaiyé de, e Kankar maincóttu saidde endilla gorí baijjé diya. Hala nokcá ziyánor mazé niki asé yían, ó Kanka Tabro buli hoó de nam, ini Malaysiar mazé, e yíanor mazé endilla hátor mazé baijjé diya. Toi híbare añára yó no sini, añárar player ókkol ó no sini. Toi rafiriye endilla bol búa gorai di baade, inki hoó de, dháhottu maincé, endilla bouta ura de, ítara yó deikké. Toi aijja rafiri walaye toratori kéyal no goré, bura manúic saiyó. Ó ziba niki bouta ura wa, ibaye ki hoó diye hoilé, endilla endilla mamela, iba bol endilla. Toi iba saidde gol no ó. Iba saidde penalti no ó. Zehón no ó, uzan ódode Kuantanor uzu maijjé borabor. Añí hoódde age video ye giri foóñsai dilam de, ibar mazé añí hók hotá hoói gilam, misá hotá no hoói. Toi itara Kuantanor maincé hoódde, 2-3 minit baade héne boi táa no fore, toi borabor zaiyóre ki goijjé? Hoódde kanun nai, penalti mara foijjé. Fañssúa penalti maijjé, fañssúa, fañssúa, endilla penalti maijjé, penalti maijjé de héçe saidde itara cúñor giyé goi, kala ói giyé goi. Toi itara no fare. Ze Kanka Tabra hoó, itara tade penaltir mazé faijjé. Gom gorí amol goijjó no. Mogor rafiri walaye beci borabor gorí dóijje. Kiyólla rafiri wala borabor dóijje. Toi endilla foto ókkol inare hone diye hoilé rafiri walaye foóñsai diye diya. E foto in rafiri wala foóñsai diye de. Sailó, kiyólla, itara inor giyawan kiyólla digiri loiye de, héndilla rafiri wala. Aijja añára Ruáingga Muslim ókkole zodi añárare gana gaiyóre, mare boinore loi, endilla bol kélawa cúndor gorí, añára Ruáingga Muslim ókkolla beci azu gorí kélawa diyóm, di baade matár uore beggín mare boinore beggúnore loiyóre ki gorér? Izzotore félai der. Toi gailán beci cúndor gorí di zane, gana gaiyóre cúndor gorí, inki hoó de bonnam gorí zane. Aijja gana ga di baró hoói dahái de ki, tuáñttu tazarot gorón accíl. Gana banó di baró tazarot gorón accíl. Aijja hén bolló hondilla, in tuáñttu tazarot gorón accíl. Aijja tazarot gorí baade tuñí zodi gana ba zodi zuraita, beci cúndor lagito. Tuáñre tura fucá diye mottor, aijja Ruáinggar Muslim, añíyo Muslim, tuñíyo Muslim. Bangladecóttu gana ba gaiyóre, eçe all duniyare, añár mare boinore tuñí bura hára gail di diyóre gana ba gor, yián bazi cúndor noó. Buijjó né? Tuñí bena hosúri gail dódde yián, tuáñr gunare tuñí loódde. Tuáñttu fus gorá foitto, tuáñre Allaye akkol diye, demak diye, beggín diye. Tuñí uggúa cúndor gorí gana goódde manúic. Buijjó né? Yián cúndor noó. Añára gail nodóm. Toi tuñí aijja gana mazé gail di diyóre goódde, tuñí bol kélar mamela tuñí kessú nobuzíba. In 10-20 házar foijjonto manúic in, ek kuri sairgúa tim. Ba sattu Malaysiar kéla ibá, one Malaysiar kéla ibá. Fozzat din bol kélar mazé hoó, in añí bura manúic ekzon añí. Allar hókum asé de, incállah, huzur pak sallallahu alaihi wasallam dobote Allar nam dóriyóre kéla uwá diyóm de. Honó uggúa 21 thimor mazé añár kélar bútore honó uggúa insane hoijja gorí no fare. Yíanoré beggúne cabac goijjé, World Cup or nam goríyore, special World Cup or funzan loiyóre añí kéla uwá diyóm. Aziya tuáñra di baade aziya mor maaré boinoré tuáñra gail dór. Toi ar din tuáñrar maa boinoré honikka endilla gail dibo de táibo né, Allaye bodola loibo. Bodola añí no loiyóm, Allaye be loibo de.